Hello everyone, I'm Yuliandari. In this video, I will explain how to solve a linear inequality of two variables. Menjelaskan tentang bagaimana cara menyelesaikan suatu pertidaksamaan linear dua variabel. To explain the material to determine the area of completion of the system of inequalities of these two variables, we need tools and materials. The first is styrofoam, then flannel, thick cardboard, textured paper, rudder, rope, and pushpins. Yang pertama adalah styrofoam, kemudian kain flanel, kemudian karton tebal, kertas bertekstur, kemudian rudder, tali, dan pushpin. Before we continue to explain the concept, we will explain the uses of these materials. The first is styrofoam. We cover the styrofoam with a flannel cloth. Dari bahan-bahan tersebut. Yang pertama, styrofoam itu kita Then on top of it, we put thick cardboard that has been outlined and marked so that blind students can touch and feel it. Karton tebal yang sudah diberi garis dan di rudder sehingga nanti siswa tunanetra itu bisa meraba bahwa kertas itu nanti akan bergaris-garis, akan menunjukkan bahwa bidang koordinat yang akan dipakai untuk menjelaskan materi kali ini. Kertas bertekstur. Then this textured paper shows the coordinate plans that will be used to explain the material this time. Di mana daerah arsiran adalah daerah yang bukan merupakan. We use this textured paper to show where the shaded areas are. The shaded area is an area that is not a settlement area. Then for the rudder, it is used to provide raised points so that blind students can fill the coordinate lines. Daerah-daerah pada bidang koordinat. Kemudian kertas bertekstur lain. Another textured paper to give a mark on the x-axis. We don't stick it permanently but can be shifted up or down. Permanen, tetapi bisa digeserkan ke atas atau ke bawah. Kemudian sumbu Y juga. Then the y-axis can also be shifted left or right according to what we need. Then we use the pushpin to place a point through which a line will pass. Meletakkan titik yang akan dilalui oleh suatu garis. Kemudian tali ini nanti kita gunakan untuk membuat. We use the string to create the line of the inequality we want. Next, we will give an inequality, that is, we will describe the solution area of the four inequalities. Akan kita gambarkan daerah penyelesaian dari 4 pertidaksamaan. Pertidaksamaan yang pertama. The first inequality is the inequality x more than or equals to 0. We will show that the region containing the value x more than or equals to 0 is the line x equals 0, which is the line on the y-axis. X sama dengan 0, di mana itu adalah garis pada sumbu Y. Kita perlihatkan di sini adalah ini garis X sama dengan 0. Sedangkan daerah We will show that this is the line x equals 0, while the area that shows x more than 0 is a positive area. It means that it is in the area to the right of the y-axis. Nah, siswa nanti bisa meraba untuk daerah yang memenuhi. As earlier, we agreed that the shaded area is an area that is not a settlement, so that we can paste using textured paper the area to the left of the y-axis. So we can see that the clean area to the right is the solution area of the x more than or equals to 0 inequality. Kiri sumbu Y. Sehingga kita bisa melihat daerah yang bersih itu sebelah kanan. Ini adalah daerah penyelesaian dari pertidaksamaan X lebih besar 0. Kemudian pertidaksamaan yang kedua. Then the second inequality is y more than or equals to 0. To determine the area, we will draw the line y equals 0. That is the line that is on the x-axis. Yang berada di sumbu X. Ini adalah garis Y sama dengan 0. Sedangkan daerah yang memenuhi pertidaksamaan
Y lebih besar dari 0 adalah daerah yang while the sebelah area atas. that satisfies the Sehingga yang inequality tidak y memenuhi more adalah than daerah 0 sebelah is the bawah. area on the Maka top. daerah yang So tidak that what memenuhi, doesn't kita fulfill is beri the area below. arsilan. So we give the area Seperti that ini, doesn't kita fulfill the beri shade. arsilan. Nah, sehingga terlihat di sini It daerah can yang be bersih known that arsilan in the adalah clean daerah area, the bawah shade dari is the dua area which is the persamaan. solution of two Selanjutnya, inequalities. kita akan menambahkan Next, satu we will add one more ketidaksamaan lagi, inequalities, adalah namely the ketidaksamaan inequality 4y plus 2x less than or equals to 2x 12. kurang dari sama dengan 12, di mana pertidaksamaan ini bisa kita gambarkan Where we can describe this dengan inequality by mengubah changing dari from the bentuk form of the persamaan inequality to the menjadi form of bentuk an persamaan. equation. Sehingga So, dari from the bentuk form of persamaan the kita bisa equation, we can membuat make the line. garisnya. To make the line Nah, 4y selanjutnya, plus 2x untuk equals membuat 12, garis we need the help of 2 4y points that the plus line will 2x go through, sama dengan namely by 12, selecting maka pairs kita of points that memerlukan satisfy this equation. pertolongan dua titik yang akan dilalui garis tersebut, yaitu dengan memilih pasangan titik-titik yang memenuhi persamaan tersebut. Akan lebih mudah kalau kita buat tabel untuk menentukan titik yang It akan will be dilalui. easier if we make a Kita table pilih to nilai determine what X to go sama through. dengan 0. We choose the value Kalau x X equals sama 0. dengan 0, If x maka equals nanti 0, akan then we will get the diperoleh value of nilai y akan equals menjadi 3. 3. Maka garisnya nanti akan melalui titik 0, Then the line will 3. pass through the Kemudian point kita pilih 0, satu titik 3. lagi yang akan Then dilalui we garis select one more dengan point that the line will pass by mengambil taking the nilai value of y-nya y sama equals dengan 0. 0. Then Jika we will nilai get y-nya x sama equals dengan 0, 6. maka akan didapat x-nya akan menjadi 6. Sehingga garis 4y plus Then the line 2x will pass through sama the dengan point 12, 6, 0. itu nanti akan So that the melalui line 4y titik plus 2x equals 12 0,3 will pass through points dan 0, 3 and 6, 0. 0. Kita akan memasangkan titik We will pair the 0,3. point 0, Kalau 3 kita starting tetapkan from the titik point 0, 0,3, 0, yaitu mulai then dari moving up titik 1, 2, 3. 0,0, kemudian bergerak ke atas 1, 2, 3. Nah, di sini So adalah here is the letak location titik of the point 0, 3. We give pushpin. Then point 6, 0, that is with 0 in the y part, and then move to the right 6 steps. 0 di bagian Y, kemudian bergerak ke kanan sebanyak 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So here is point 6, 0. Maka di sini letak titik 6,0. From the 2 points that we get, we connect them using a rope. A line will be formed with the equation 4y plus 2x equals 12. Terbentuk garis dengan persamaan 4y plus 2x sama dengan 12. Inilah garis yang kita dapatkan dengan menghubungkan dua titik yang kita dapat. This is the line we get by connecting the 2 points we get. To find the solution area of the inequality for y plus 2x less than or equals to 12, there are 2 areas, namely the top of the line and the bottom of the line. Yaitu sebelah atas dari garis dan sebelah bawah dari garis tersebut. So, what is the top or bottom solution? Then we need to check the points that are above the line or below the line. Maka perlu kita cek titik-titik yang berada di To test that the area garis satisfies the atau di inequality, bawah let's take the garis point untuk below, that is menguji any point. bahwa daerah tersebut memenuhi pertidaksamaan. Kita ambil titik yang berada di bawah, yaitu sembarang titik kita bisa mengambilnya. We can take it for example the point 1, 1 or point 3, 0 or the point below 1, negative 1. So we can take any point to substitute the inequality. Nah, kita boleh mengambil sebarang titik untuk disubstitusikan ke pertidaksamaan, tetapi titik yang paling mudah kita ambil adalah titik 0,0. But the easiest point for us to take is the point 0, 0, which is to simplify calculations. Let's substitute the point 0, 0 into the inequality for y plus 2x less than or equals to 12. 4 kali
0 ditambah 2 kali 0 menghasilkan 0. 4 times 0 plus 2 times 0 equals 0. Is 0 less than 12? Benar ya? Correct. Nah, kalau titik 0 yang kita ambil itu memenuhi kebenaran dari pertidaksamaan, Now, if the point 0, 0 that we take satisfies the truth of the inequality, then the point 0, 0 that we took is the point that represents the solution area of the inequality, so that the area above the line is not a solution. Then we will give it a shading by using textured paper. So the shaded area is the area on the top of the inequality for y plus 2x less than or equals to 12. The next inequality is the fourth inequality, negative y plus x more than or equals to negative 1. Dari pertidaksamaan 4y ditambah 2x kurang dari sama dengan 12. Pertidaksamaan selanjutnya nomor 4 adalah negatif y ditambah x lebih besar sama dengan negatif 1. To describe finding the solution area, we need the points through which the inequality will pass, namely by changing from the form of the inequality to the form of the equation negative y plus x equals negative 1. Menjadi bentuk persamaan. Negatif y ditambah x sama dengan negatif 1. Kita ambil we take the value x equals 0, then the value of y is 1. Then if you take the value of y equals 0, then it will produce the value of x is negative 1. Substitusikan ke persamaan, maka akan menghasilkan nilai x sama dengan negatif 1. Sehingga so that the line will pass through the points 0, 1 and negative 1, 0. We will attach the point using a push pen. 1,0. Akan kita pasangkan titiknya dengan menggunakan push pin. Titik 0,1. 0,1 maka akan 0 di sumbu x kemudian arah ke atas satu satuan. Point 0, 1. Then it will be 0 on the x-axis. Then the direction up these units is point 0, 1. Then the point negative 1, 0, from the 0 point to the left 1 unit, it is a point negative 1, 0. Then using the rope to draw or to make the line. Maka kita akan bisa menggambarkan garisnya. Setelah tali ini kita buat, maka ini adalah after we make this rope, this is the line negative y plus x equals negative 1. Then we will know that the line will bisect the area above and the area below. Bawah garis itu akan membagi dua daerah. Daerah sebelah atas, ini adalah daerah sebelah atas, dan daerah sebelah bawah. Selanjutnya akan kita tentukan daerah yang memenuhi pertidaksamaan negatif y ditambah x lebih besar sama dengan negatif 1, yaitu dengan mengambil salah satu titik yang berada di bawah garis atau di atas garis. Nah, kita akan mengambil titik yang ada di bawah garis. Sembarang titik itu bisa kita ambil titik-titik yang berada di bawah garisnya. Untuk memudahkan perhitungan, kita akan mengambil titik 0,0. Next, we will determine the area that satisfy the negative y plus x more than or equals to negative 1 inequality, namely by taking one of the points that are below the line or above the line. Now we will take the point that is under any line. We can take the points that are under the line. For ease of calculation, we will take the point 0, 0. We substitute the point 0, 0 to the inequality negative y plus x more than or equals to negative 1. That is negative 1 times 0 plus 0 equals 0. Is 0 greater than negative 1? Of course it is. That 0 more than or equals to 1, so the area below that line is the settlement area. Sebelah atas garis. Kita beri arsiran
daerah Then we will sebelah shade the area atas above the garis line. dengan We give the shading of kertas the area above the line with textured paper. Kita We can dapat understand that mengetahui the area bahwa which is the daerah solution of the yang four merupakan inequalities on this board is the penyelesaian unshaded dari region. keempat pertidaksamaan terlihat di sini Blind adalah students daerah can touch yang and feel the unshaded tidak area. diarsir. Then Kita this is the dapat solution of menganggap the four known daerah yang inequalities. tidak diarsir seperti ini. Maka ini adalah That is x more than or equals to 0, y more than or equals to 0, 4y plus 2x less than or equals to 12, and negative y plus x more than or equals to negative 1. That is the learning topic about the linear inequalities of two variables. X lebih kecil sama dengan 12 dan pertidaksamaan negatif y ditambah x lebih besar sama dengan negatif 1. Demikian materi pembelajaran tentang pertidaksamaan linear dua variabel. Semoga materi ini bermanfaat. Hopefully, this learning method is understandable and useful, especially for our blind students. Learning mathematics can be fun. Thank you. Video selanjutnya.